Joo, õpetaja, mis toimus? Olet tüdinud lõpututest öötundidest YouTube'i kammides. Õpilased jälgivad sind kalapilguga. Nende konksuotsa saamine näib võimatu ülesanne. Sulle tundub, et oled proovinud kõike. Hädas kolleeg paneb sind käsi lajutades põgenema, sest sulle endalgi puudub lahendus. Tule, tee sellele lõpp. Naudi tööpäeva lõpus vaba aega ise endale ja ohoo, lue kas või raamatut. Näe kirglikult kaasa haaratud ja tea, mis anuseid õpilasi. Paku vingeid lahendusiga ülekoormatud ja hädas kolleegile. Tule 11., 18. ja 19. augustil õppevideote meisterdamise talgutele ja tee uuest kooliaastast kõigile meeldejääv kogemus.